Kinakabahan na yan si Guy. Bilot na kaya lang. O yung may paglaban. Dito lang. Pati gagamba ko ayaw na rin makilaban. Yan na. Yan na. Paano? Belutan na, belutan. Bilutan talaga. Bilutan. Kawawa. Sige, lagay mo. Kinakabahan na yan si Guy. Bilot na kaya lang. Bilot na kaya. Laglag ulit. Hira na. Hala, si Darren. Hala nga, Darren. Darren. Patay na yan. Ayun na, tuloy na. Krong. Isa pa. Last one. Last one nalaglag yan. Wala na, talo na yan. Ayan na. Last one. Ayan na. Krong. Marap na. Kuha ulit. Umiwas. Ito na lang. Ayan na. Umiwas. Hello! Ayan na. Talo na. Talo na. Krong na yun. Winner. MJ.